الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, нилъер Рамазан моцӀ тун, гӀемераб заман ун гьечӀелъул, гьеб иналде Рамазаналъул асар, Рамазаналъул хӀал чорхолъ букӀаго, цо гьелда хурхараб хабар бицине бокьун буго. Рамазаналъ кӀудияб бакӀ ккола лъагӀалил моцӀазда жаниб, лъагӀелда жаниб. ХӀадисалда аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رمضان سيد الشهور». Рамазан моцӀ бугила лъагӀалил моцӀазул хан. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا سلمت الجمعة سلمت الأيام». Рузман къо сах-саламат адабалда араб мехалъ, хутӀарал анкьил къойги сах-саламат адабалда уна. «وإذا سلم رمضان سلمت السنة». Рамазан моцӀ сах-саламат араб мехалъ, хутӀарал лъагӀалил моцӀалги сах-саламат уна. Гьелъ кӀудияб бакӀ ккола Рамазан моцӀалъ лъагӀелалда жаниб. Гьединго Рамазаналъ кӀудияб бакӀ ккола инсанасул гӀумруялда жанибги. Кинго чанги-чанги жо цоги-цоги моцӀазулъ гьабун лъугьунареб лъугьуна, гьабун рагӀаде бахуна. Ай дица абулеб, Аллагьасе гьабулеб гӀамалха, Рамазан моцӀалда жаниб. Нилъеда лъалагури, нилъеца Рамазан моцӀалъ гӀадин нилъ кида Аллагьасде гӀагарлъулел? Рамазан моцӀалъ гӀадин нилъеда кида Аллагь ракӀалде щолеб, кида нилъеца гӀасилъи толеб? Гьелъ инсанасул гӀумруялда жаниб кӀудияб бакӀ ккола Рамазан моцӀалъ. Цинги чанги-чанги кӀвар цӀикӀкӀарал лъугьа-бахъиналги ккола, жакъа нилъ гьитӀинабго цо букӀун буго, гьитӀинабго точка буго ракьалда тӀад жамагӀаталъул гӀам гьабун, бусурбабазул хал гьабураб мехалъ, нус-нус ислам босулел чагӀиги, нус-нус цинги Аллагьасе руссарал гӀадамалги тавбу гьабун, гьелъ кӀудияб бакӀ ккола инсанасул гӀумруялда жаниб Рамазан моцӀалъ. Гьединго диналда жаниб кӀудияб бакӀ ккола Рамазан моцӀалъ, щайгурелъул нилъеда лъала рукну буго исламалъул. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абун буго, цебехун бицараб бугонаниги, Рамазан моцӀалъ ккураб кӀал сабаблъун, дов шагьидлъун хварасдасанги цеве хехго лъугьарав алжаналъуве Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чи. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца нилъ мукӀурал руго, нилъ цинги тӀад ишкал калам гьечӀо нилъер, нилъер гьабулебниги гӀамал нилъер букӀуна Рамазан моцӀалда жаниб. КигӀанда гьаб батананиги, гьабулебниги жо нилъер Рамазан моцӀалъ букӀуна. Аллагьасде гӀасилъиги Рамазан моцӀалъ тола. ДугӀа-алхӀамги бищун цӀакъ нилъеца Рамазан моцӀалъ гьабула. Аллагьги бищун цӀакъ ракӀалде щола Рамазан моцӀалъ. Гьалдалъун дие абизе бокьараб жо, диналъул вацал, гьеб гьабурабниги гӀамал цӀунизе, хвезе течӀого букӀине хӀаракат бахъе. Гьедин Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا». Нуж рукӀунге, цо макаялда йикӀарай гӀадан, цо унтарай гӀантай гӀаданги мисаллъун ячун, дой йикӀун йиго, къад тӀубараб къоялъ кунги босун, кунги бессун, къад тӀубараб къоялъ гьабураб хӀалтӀи къаси цохӀо сагӀаталъул хвезабулеб букӀун буго, унтарай гӀантай гӀадан йикӀиналъ. Гьей гӀадан мисаллъунги ячун, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, нуж гьелда релълъун рукӀунге нуж. Нужецаго гьабураб нужецаго хвезабулеллъун. Диналъул вацал, гӀидалъул къоялъ букӀараб дида лъаларо, дида бихьичӀо, рагӀичӀо битӀун абунани. Амма гӀидалъул нахъираб къоялъ дида гьекъаравги вихьана, мехтаравги вихьана нилъер жамагӀаталъул. Дида ракӀалде ккана гьеб мехалъ, гьал чагӀаз кинаб Рамазаналъул кӀалгӀай ккун букӀараб? Гьебищ Рамазаналъул гъозе щвараб асар? Цо къо гӀидалъул гьоркьоги ун, нахъияб къоялъ гьеб жо гьабизе кканани. Гьел чагӀи ккола кӀалги ккуна гьез, дида лъала. ТаравихӀаздаги рукӀана ил. ХӀисаб гьабураб мехалъ, гъозул кӀал кквеги, гъозул таравихӀазде хьвадиги, гӀадамал хьвадулел рукӀиналъ, гӀадамаз кколеб букӀиналъ кколеб букӀараб жо бугин кӀалун тана дица. ГъодигӀанго цӀакъ Рамазаналъул асар щвечӀого букӀине кканин чиясе. БацӀцӀадаб нияталда, Аллагьасе гӀололъун ккураб кӀалалъги, Аллагьасе гӀололъун гьабураб гӀамалалъги таравихӀ бата, цогидаб бата, гъолъ асар гьечӀого толаро чорхолъ. Гъозул гъов гьабулеб гӀамалалъ цо гӀунгутӀи букӀине ккола. Гьелъие гӀололъун лъун буго гьеб Рамазан моцӀги. Аллагьас Къуръанда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «كتب عليكم الصيام», нужеда тӀад гьабун буго кӀал кквезе, «كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Нужеда церехун рукӀараздаги тӀад гьабун букӀана гьеб кӀал кквезе. Гьеб кӀал кквей нужеда тӀадги гьабун, нужеда хьул буго гьелъ нуж Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачинин абун. Рамазан моцӀалъ ккураб кӀалалъ инсан Аллагьас дагьабги гӀагар гьавизе ккола, цоги-цоги гӀадин гӀемерал гӀагар гьаричӀонаниги. Цо асар, цо хӀал чорхолъ тезе ккола гъолъ. Ну, бичӀчӀула моцӀ араб мехалъ гъоб кӀочон тей, кӀиго моцӀ араб мехалъ кӀочон тей Рамазаналъул букӀараб хӀал-асар, гьеб жо бичӀчӀула. Цо къо гӀидалъ гьоркьоги биччан нахъе къоялъ гьеб жо гьабизе кканани, валлагьи, дида тӀокӀаб гьелъие таъвил, тӀокӀаб гьелъие магӀна батулев гьечӀо гьез гьабураб гӀамал, цо гӀадамаз гьабулеб букӀун гьабулел рукӀун ратани гурого. Дов Гьиракъ, Геракл абун нилъ машгьурав чи история жани. Досухъе щун рукӀана Маккаялъул агьлу, даран-базар ращарал чагӀи рукӀана, дозухъе как битӀуна аварагас, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, загьирлъараб заман букӀана гъокъаде. Гъосул хабар тӀибитӀараб, гъосул авараглъи кьураб заман. Гъосухъе щварал Маккаялъул чагӀазги цӀехун базаралда, даран-базар чагӀи гъоги цӀехун. Гъоги жиндихъе рокъоре ахӀун, гьикъулеб буго Гьиракълица, нужер бищун аварагасдехун гӀагарлъи цӀикӀкӀарав щив вугев? Гьев вукӀана Абу Суфян, Маккаялъул хан, бищун гъосде гӀагарав чи. Гъоги аскӀове ахӀун, Гьиракълица цӀехолеб буго гъосда МухӀаммадил хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀакъалъулъ. Гъозул кьураб цо суал букӀана: аварагасда иман лъолел чагӀи къойдаса къойде цӀикӀкӀулелищ ругел, иман лъурал чагӀаз ислам рехун таялъул хӀужаби кканищ абун. Абу Суфяница абураб жаваб букӀана: иман лъурал чагӀи бищун загӀипалги руго, бищун нахъа чӀезе гьечӀел чагӀиги руго, эзие кьураб гӀакъуба-гӀазаб бихьараб мехалъ, ислам рехун тезе букӀана эз, амма ислам цониги чияс рехун течӀо. МухӀаммадида хадув унел жамагӀатги къойса къоде цӀикӀкӀунеб буго. Гьеб мехалъ Гьиракълица абуна, гьеб буго иманалъул гӀаламат, иманалъ гьеб хӀалтӀи гьабула. Как бай, кӀал кквей, гьеб жо иманалъул жо буго, диналъул вацал. Гъоб гьабураб мехалъ жиндир бацӀцӀадаб нухдасан. Гъолъ цо хӀасил кьечӀого толаро чорхолъ, хӀасил кьунгутӀиялъе гӀилла дида гъоб бихьула. Чанги-чангиязул хал гьабураб мехалъ гъодин букӀунеб буго гъоб. КӀал кколеб буго, гӀадамаз кколеб букӀиналъ, кквечӀунани жив, жинда гӀайиб щола, жамагӀаталъ жинда гӀайиб чӀвала. Рузманалде вачӀунего вачӀине ккеялъ. Эбги ани ахиралда, бищун ахиралда, бищун цеве къватӀивеги. Гъо чагӀи руго рузманалде рачӀунев сунде гӀоло, гӀадамал рачӀунел руго, вачӀинчӀунани дида гӀайиб чӀвала жамагӀаталъ рузманалде вачӀунарев чийин абун. Жакъа гъоб гӀаламат буго, гьан дуниялалъ рокъоб бихьулеб буго гъоздасан гъолъ гъозие кьолеб гьечӀеб хӀасилги асарги, къиямасеб къо дагьабги цӀакъ бихьизе буго, диналъул вацал. Элъ рукӀунге, рукӀунге, диналъул вацал, гьаб жо. ТӀубараб моцӀалъ ккуна кӀал. ЦохӀо сагӀат кӀола гьаб жо хвезабизе, Рамазаналъ щвараб нилъее пайда-хӀасил. Хадубги, гьеб Аллагьасе гӀасилъиялда хурхун гьеб жо буго. Цоги тӀадеги Аллагьасе гӀасилъи гуреб, нилъеда лъала Рамазан моцӀалъ букӀараблъун бугеб хӀалтӀи нилъер гьабулеб Аллагьасда аскӀо, Аллагьасде гьабулеб гӀамалалъулъ, эб дирги букӀунаро, нужеги букӀунаро гьеб. Щайгурелъул Рамазан моцӀ хасаб моцӀ буго. Гъоб шайтӀанги рахсазда бараб моцӀ буго гъоб. ТӀад хӀалтӀи гьабизе шайтӀанги биччаларо инсанасда. Рамазан моцӀ араб мехалъ, киназего ккола футур, ай дагьаб цо сун инха, сун уна нилъ гьабулеб гӀамалалъ Аллагьасда аскӀо. Гьанже гъоб гӀамал сун инчӀого букӀине нилъ хӀалтӀизе ккола. Аварагас гъодин гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва ХӀасан аль-Басрияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «والله ما المؤمن الذي يعمل شهرا أو شهرين أو عاما أو عامين». Аллагьасдаги гьелъего ХӀасан аль-Басри, цинги хӀакъикъияб муъминчи кколаро цо моцӀалъ, кӀиго моцӀалъ Аллагьасе гӀибадат гьабулев чи, цо лъагӀелалъ, кӀиго лъагӀелалъ гӀибадат гьабун чӀолев чи. Гьев гуро хӀакъикъияб муъминчи абулеб буго гъос. «ما جعل الله لعمل المؤمن أجلا دون الموت», муъминчиясул гьабулеб гӀамалалъе Аллагьас гӀурхъи цӀан гьечӀо, заман цӀан гьечӀо, хвел гуреб батӀияб. ХвезегӀан гӀамал гьабизе нилъ хӀалтӀизе ккола, диналъул вацал. Гьал къоял ГӀабдулжаббар афандияс абулеб, къуддиса сирругьу, Гьал къоял мун рокъов кьижун гӀодов чӀун вугонани гьединги уна гьал. Аллагьасе гьабулеб гӀибадат букӀа. Дудасан гӀадамазе щолеб мунфагӀат, пайда, гьебги гӀибадат ккола Аллагьасе, гьеб букӀа. Гьеб гьабун гьединги уна, кьижунги уна, гьадинги уна. Кинса унелги къоял, нилъеца къваригӀун руго пайдаялъе хӀалтӀизаризе. Гьесинги хвел тӀаде щвараб мехалъ, гьеб мехалъ гьабила рахӀат. Сайид МухӀаммад рахӀимагьуллагь, шагьидлъун хварав муфтиха, цӀакъ кутакалда кӀудияб хӀалтӀи гьабуна гьес къокъаб замана жаниб, гьитӀинав гӀолохъанчияс. ЧӀвараб мехалъ гъосул 39 сон. Гьанже гъосие бугеб нагрузкаги, гъосие тӀад бугеб бакӀаб хӀалги бихьун, гьанжего муфтияс тадбир гьабун, СагӀид Афандияс абун, къуддиса сирругьу, цо дагьаб замана лъав муфтиясе бигьалъи кьун лъикӀ гурищилан абун. КӀудияс къокъидго жаваб кьун буго, исламалъул хӀалтӀуе бигьалъийищ кьолеб абун. Муъминчиясул гьаб туснахъ буго гьаб рукъ, диналъул вацал. Туснахъ буго гьаб муъминчиясе гьаб рукъ. Гьанибцинги гӀибадаталъги сваказарула. Гьаниб Аллагьасе гьабулеб гӀамалалъги нилъцинги рахӀаталда нилъ толаро, бокьа жо гьабизе биччаларо Аллагьас нилъее лъун бугеб законазул гӀурхъабаз. Нилъер алжан доба буго, диналъул вацал. Гьаниб алжан босизе лъугьунге нуж, гьаниб щоларо нужее алжан кигӀан босананиги. Босизе лъугьарал чагӀиги рихьана закин аралали. Ил гӀамалда даимлъи гьеб буго аварагасул букӀараб тӀабигӀат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀаишата радияллагьу гӀангьа абулеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته». Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца цо гӀамал гьабизе байбихьанищ аварагас, гъоб гӀамал гъос уже нухлъун лъолаанила чӀезе течӀого. Гьабулев, гьабулев вукӀунаанила. Кинаб къагӀидаялъ? «وكان إذا نام من الليل أو مرض صلى من النهار». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къаси рахъун гьабулеб гӀибадат, гъаралел какал, гъоб жо аварагас тӀаде босун гьабулеб бугелъул, нухлъун лъун бугелъул гъос жиниб байбихьараб жо. Къаси кьижун ккана, свакан вукӀун кин ватаниги, яги унтун хутӀана, къаси гьабичӀого хутӀараб жо аварагас къад бецӀулаанила. Суннат гӀамал бугонанигиха. Гьабуз тӀаде босараб жо рагӀалде бахинабун, гьоркьоб къотӀизе течӀого. Гьесинги асхӀабзабаздаги гъос малъараб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀабдуллагь бин ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс гъос малъана: «يا عبد الله، لا تكن مثل فلان», ле, ГӀабдуллагь, мун вукӀунге пуланасда релълъун, «كان يقوم الليل فترك قيام الليل». Къаси тӀаде вахъун сардар рочӀулев вукӀаравцинги гьебги рехун тарав цо пуланав чиясул хӀакъалъулъ рехсеги гьабун аварагас гъос абулеб ва гьедин вукӀунге мун. Гъос хадуб малъулеб буго: «أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل». Аллагьасе бокьулел гӀамалазул бищун хирияб, бищун бокьулеб гӀамал буго даимго гьабулеб гӀамал, кигӀан дагь бугонаниги, даимго гьабулеб, гьабулеб букӀунеб жо. Нилъеца байбихьана Рамазаналъ, цояс гӀамал гьабизе байбихьана, цояс гьабулеб букӀараб гӀасилъи тезе байбихьана, гьагъаб жо хадубехунги гьабе, гьабе, гьеб буго нилъее аварагас малъулеб буго жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги хадубги, диналъул вацал, гьеб бицараб гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги гурого, нилъеца гьаниб цин гӀидалда бицана, цинги мажлисалда бицана, дов Рамазаналъ гьабураб гӀамал рехун тей, Рамазан щвезегӀан гьабулеб букӀараб дов гӀасилъиялде руссин, гьеб гӀаламат буго нилъее, нилъер кӀала къабуллъунгутӀиялъе. Гьеб жо нилъеда ихтияралда кодобги букӀаго, гьеб жо нилъеца биччазе бегьулароха. Биччаларо гьеб жо муъминчияс. Хадуб тӀаде щун буго нилъер Шаввал моцӀ. Гьелда хурхун аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Щив чи вугони Рамазаналъ жинца кӀал ккурав, хадубцинги Шаввал моцӀалъан анлъго къоги хадур регӀинабурав, гьесие букӀунила тӀубараб лъагӀелалъ кӀал ккурав чиясул мисал. СагӀид Афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, лъабго къо камилаб гӀидалъеги тун хадуб байбихьила къоялъ анлъго кӀал кквезе. Гъодинги бегьула. БачӀинахъеги батӀаго бегьунгутӀи гьечӀо гъолъул, тӀубараб моцӀалъ гӀезабунги анлъго кӀал кквей ккурав чи, гьев чи вугила абулеб аварагас тӀубараб лъагӀелалъ кӀал ккурав чиясда релълъун. Кин гъоб? Нилъеда лъала. Гьабураб гӀамалалъухъ, лъикӀаб гӀамалалъухъ кири Аллагьас 10 нухалъ цӀикӀкӀинабула. ГӀамал гьабизе ракӀалде ккана муъминчиясда, бусурбанчиясда. ГьабичӀо гӀамал, цо кири хвала, гъосул ният хал гьабун. РакӀалде ккана, гӀамалги гьабуна, 10 нухалъ цӀикӀкӀинабула. Квешлъи гьабизе ракӀалде ккана муъминчиясда, гӀасилъи гьабизе ракӀалде ккана. ГьабичӀого хутӀана, щибниги хваларо. Гьединаб гурхӀел рахӀму буго Аллагьасул нилъедехун бугеб, Гьабураб лъикӀалъухъ 10 нухалъ цӀикӀкӀинабула, гьецинги Рамазаналъ ккураб 30-29 кӀал, гьебги тӀаде анлъго кӀалги, гьеб ккола 35-36 кӀал. Гьебцинги 10 нухалъ цӀикӀкӀинабураб мехалъ гьеб ккола тӀубараб лъагӀелалъул къоял. Гьеле гьеб къагӀидаялъ тӀубараб лъагӀалил кири букӀуна гьев чиясе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хадуб анлъго къолъ кӀал ккунани Шаввал моцӀалъул. Гьединго Шаввал моцӀ буго, Рамазан моцӀ лъугӀиялдалъун байбихьула Шаввал моцӀ, Шаввал моцӀ байбихьараб байбихьула хӀежалъул моцӀал. ХӀежалъул моцӀ байбихьула Шаввал моцӀ байбихьараб мехалъ. Цинги гьеб хӀежалда хурхунги жакъа нилъеда цониги чи ватилароани хӀеж тӀалъи, хӀеж исламалъул рукну букӀин лъаларев, гъолъул шартӀал тӀурараб мехалъ, шартӀал данделъараб мехалъ. Цинги гьединго дидаги ракӀалде ккола цоги, гьеб лъалеги букӀаго хӀежалде инчӀого чӀарав чиги гьанив ватиларин абунха. Гьале гьаб сахаб, саламатаб, сахаб гӀакълалъул чагӀиха. Руго чӀахӀиял чагӀи. Гъозул тӀубан гъолъие тадбирги, гӀакълуги, цинги бичӀчӀиги гӀолеб гьечӀо хӀеж тӀалъулин абураб жоялъе, хӀеж тӀадаб бугин абураб жоялъе. Гьелда хурхун хитӀаб гьабулеб буго, кинавгӀаги чиясдехун, гьел чӀахӀиязехун хурхен бугеб. Рокъоса ругел эбел-эмен ратананиги, кӀудиял улбул, кӀудиял умумул ратананиги, яги букӀуна, мисалалъе, цояз чӀахӀиял чагӀаз кьун букӀуна цӀунизе нахъе лъураб гӀарац, гьединал ратананиги, гьел чагӀазе бичӀчӀи кье, хӀеж исламалъул рукну букӀин, хӀеж тӀадаб букӀин гьелъие гӀураб гӀарац нахъе лъун батанани. Гьел чагӀазе бичӀчӀи кье, хӀежги гьабичӀого нахъе гӀарац лъеялъул хвел букъизе гьелъул магӀна гьечӀолъи. Гьезда бичӀчӀизабе хвел хун хадусаги, шаргӀалда рекъон тӀоцебе эзул фарз тӀубазе, Аллагьасул налъи тӀубазе кьезе кколеблъи бичӀчӀизабе гьезда. Гьедин гьабурал чагӀазе гьеб гӀададиса толаро. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо гьабураб хӀежалъ лъабго чи лъугьуна алжаналъуве, цохӀо гьабураб хӀежалъ. ХӀеж гьабизе гӀарац кьуравги, хӀеж гьабуравгиха вакил гьавун витӀарав. Гьединго гъоз хӀеж гьабиялъе сабаблъун ккаравги. Гьев лъабго чи алжаналъуве лъугьунавила Аллагьас цохӀо гьабураб хӀежалъ. Гьединаб кириги щола, диналъул вацал, гьеб тадбир гьабурал чагӀазе. Гьесинги берцинго бичӀчӀи кье. Дида цо халтараб жо буго гъодинаб бичӀчӀи кьолеб мехалъ, цо хачӀго гьабулареб хӀалда бицунеб рагӀана цояз бицунеб мехалъха, аскӀов дунги вукӀаго. Дуе гьелъул гӀарац нахъе лъеялъул хайирго гьечӀо, гьеб цинги щибниги пайда гьечӀо. Гъодин абичӀого, берцинго чӀахӀиял чагӀазул уровеналде гъоркьеги ун бичӀчӀизабе гъозда хӀеж рукну букӀин, исламалъул хӀеж тӀадаб букӀин. Ва гьединго цоги бокьун буго кантӀизабизе. ХӀеж гьабизе цогияз вакил гьавун унев чиясда лъазе ккола тӀоцебесеб иргаялда. ХӀежалде вакил гьавула щив, цин жинцаго хӀеж гьабурав чи. Жинцаго хӀеж гьабурав чи гурого цогиясда хӀеж гьабизе инзе бегьуларо. Ва жинцаго хӀеж гьабурав чиясда лъала доба букӀунеб хӀал. Доба лъица къо борхулеб, лъица къо борхуларебги лъала доба. Элъ эздеги буго гьари, бачӀинахъего. Гъоз хӀеж гьабизе мун витӀулев вугелъул, охуцахъулго гъозул гӀарац къабул гьабичӀого, гъозда бичӀчӀизабе, дуда хӀеж гьабизе кӀола. Гъоги махсаралде ккоге, мунгоги махсаралде ккоге, гъозаса хӀежги гьабун. Щайгурелъул, гьеб чанги лъугьараб случай буго къелеб. 10-11 соналъ цебе хӀежги гьабуна, хӀеж гьабизе кӀоларин жеги росабалъе хьвадула гьел чагӀи. Руччабазулги хьвадула, чӀахӀиязул, бихьиназулги хьвадула. Жудасан хӀеж гьабурал чагӀи. Гьел чагӀазе гьеб жо бичӀчӀи кьезе ккола гьезие, бачӀинехъе гъозухъ гӀарац босун течӀого, жо вохуцахъулго жо хӀежалде ина абун. Гъозе бичӀчӀи кье, диналъул вац, бичӀчӀи кье гъозе. Дуда кӀолеб букӀаго, дудаса хӀеж гьабун лъугьунаро. Гьединго, яги гъозда абураб мехалъ, абун батанани бусурбанав хӀежалдаги вукӀарав, доба хӀал букӀунеб хӀалги лъалев бусурбанав тухтурас. ХӀежалда, хӀежалъ исламалъ жаниб кколеб бакӀалъулги бичӀчӀулев чияс абураб мехалъ, дуе хӀежалде ин квеш ккола. Мун унтула, дуе лъикӀ кколаро, мун хӀежалде инзе бегьуларо абураб гьаб бичӀчӀи, гъожо абураб мехалъ бусурбанав хӀежалдаги вукӀарав тухтурас, гьеб мехалъги гъозе гӀузру букӀинчӀо тезе, гьеб мехалъги гъоз вакил гьавила. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралдаги лъаралдаги гӀамал гьабизе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.